konsiderá e luna di yüni komo e luna di wellness pa e pa Aruba. Pues Joy Aruba by Iberostar nos a pensa pa nos tie in e aspekto di wellness awe riba Dia Internashonal di Yoga. Pues nos a organisá huntu ku Yoga on Aruba un evento super speshal kaminda ku manera bo ta wak un evento un mainta di yoga den e hardin di Joya. Nos tin un komunidat lokal di yoga, pues huntu ku hotel, pues huntu ku nos guestnan nos a uni pa nos krea un komunidat aun mas grandi di yoga. Pues awe bo tin akinan presente hasiendo yoga tantu lokal komo e guestnan i e ta un inisiativa ku awe nos a start kunele, pues e ta bai bira algu tur luna ku e komunidat por spera di Joy Aruba. E tin un kosto kunele di 35 dòler pa persona, pues ku esei bo ta haña bo lès kompleto di yoga pa un instruktora sertifiká. Tambe bo ta bai haña lokual ku nos ta ofresé, Healthy Bites di Marea, kaminda ku Marea ta ofresé un menú ekstensivo saludabel, tambe vegan friendly, i tambe bo ta haña tur bo equipment, bo ta haña bo mat di yoga, bo serbèta pa pa traha kuné i tambe smoothies, healthy shots, kese nan. E intenshon ta pa nos enkurashá e guestnan pa nan despues di nan yoga nan pasa Marea i pa nan por purba i eksperensiá lokual ku ta e healthy breakfast di Marea. Pues e ta un menú bastante ekstenso, hopi bon balansá pa tantu lokual ku ta e proteina i tambe pa e parti saludabel. Huntu kuné ta bin tambe lokual ku ta e smoothiesnan, e green juicesnan, e booster shots. Pues tin hopi opshon awokinan pa un menú mas balansá den Marea. E invitashon ta keda na e komunidat di Aruba, e komunidat di wellness, esun ku ta gusta hasi yoga, pa keda pendiente, sigui e paginasnan sosial tantu di Marea i Yoga on Aruba, pa asina nos por anunsiá ki dia ta bai ta e siguiente fecha ku nos ta ofresé e lès aki. Awe mainta nos ta kinan na Joya, Aruba by Iberostar, unda ku nos ta selebrando Dia Internashonal di Yoga i lokual ku nos a hasi awe ta sumamente relahante. Nos a pasa un mainta super dushi. Nos ta kinan den e front part of Joya, unda ku mas o menos 40 persona a reuní huntu pa asina aki nos por relahá, tuma un momento di pausa and just simply come back to ourselves. Mi ta kere wellness ta sumamente importante parti di nos bida. Ami ta un holistic health coach, dus mi sa e importancia di esaki. Y yoga, mas cu claro, ta un momento di reflexion, un momento di rosea. En sa mi ta kere hopi biaha, nos ta dia a dia durante yen cos, nos ta druk, nos ta bezig. Y yoga ta echt un momento di pausa, di ta un momento pa bo mes stretch, hala rosea y simplemente come back to yourself. Mi ta haya yoga ta un practica asina bunita. Yoga ta pa tur hende, bo no mester ta experto, semper bo por cuminsa yoga. Awe mes por ta dia bo por cuminsa un yoga. Mas biaha lo por tin Sunday Reset, cu ta algo di Yoga on Aruba, cu ta parti di ami mes. Sunday Reset ta specificamente, manera mi a splica, un momento di pausa, un momento di come back to yourself. Dus keda bo pendiente, ta bay tin mas eventonan espectacular asina, pero tambe tur djadomingo on the boardwalk na Yoga on Aruba nos ta haci Sunday Reset.